Nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Jeroning Buleleng rauh niki tangkil wantah saking ngayah. Karena sebenarnya ada ceritane niki. Pidan mémé yange juara ke tamune. Wah, ben kembali ke ben kembali dari Bangkawan, wirawat, wirawat. Saya penebusan ring madya mandala utawi ring natah. Sedeng ing kodang. Duaning titiang saking keluarga Sri Karanggunting, santukan karyan titiang sampun prasida puput rahinané mangkin. Sakémaon, banget pinunas titiang ring saksi-saksi sané wénten iriki, mekas ring Pujangga, Isnawa, ring Pasek, wénten iriki, taler semeton jero mangku, sané banget suksma titiang, sahin taler wénten, randingin taler wénten, titiang nunas, sampun napi mangkin kakaryan titiang. Sampun patut, sampun niki. Inggih, Om Swastiastu. Ini kan hari ini Om titiang lelima puniki. Saking Pujangga wénten, Arya wénten, titiang saking Peratepan, saking Maiwang wénten, taler saking Salahin. Mungkin karya duéné wantah. Tapi bisa sampun mati, pun sampun kabaos puput puniki, leluhur sareng sami ngamolihang genah ring Siwa Loka utawi ring Surya Loka. Inggih, sampun itu presiden titiang, ada ini saksi. Terus Om Santi, Santi. Ring para santi, ring para seka angklung, ring para topéng, ring para ida pandita sareng sami niki sané banget atur suksma titiang wayah. Duaning niki sampun prasida mamargi karyan titiang tur antar titiang duaning ten bisa ten uning naler indik basa basita titiang nunas geng rena sinampura menawi ta wénten kirangan langkung antuk titiang panyanggra. Dungkung Semarapura. Panyanggra tur sané aturan titiang gogo samatra ampura banget kirang langkung niki atur titiang nunas geng rena sinampura pamekas sinampura banget niki sareng sami. Suksma atur titiang. Anut ring pamargin sang maraga sadu. Nénten sangkaning arta, kama lan yasa.